EM Suhel Debbarma, salbrum chukya kwrwi nukhung sabo tong, rutukmang sal thango hor phaio, hor thango sal phaio. Haikheno tini June talni tok salmario Ratanpur Bara Ramchandra Ghat Tipra Mothani saktharmung bai Ratanpur ADC village bising khopjak Sonpara thangwi nok kiching mising khoroksa chukya takhuk Jiten Debbarmano nok tangwi rilaikha. Pleno chini koktwma thumnai no belai kheno hambai. Chwng chini Bara Ramchandra Ghat ADC constituency ni bising khopjak. Chini Ratanpur ADC village committee ni bisingo khopjak chini Sonpara ni chini takhuk Jitendra Debbarma. Sal kolokma romwi bo nok khungsa sani khaijakmani. Norok nugwi mankha na, yango bini nok ek kwbai kichik tongmani. Phiyaba thanai jorao je government tongmani rogo borok sani naikha, phiyaba bong khorang khe yachak liya, phiyaba ang belai no proud feel khaio. Chini Youth Tipra Federation ni chini sikla jubok rok, chini okra rok, je chini Tipra Motha ni je leaders rok, chini bubagra no hamjagwi logi ri tongnai, chini bubagra ni je sengkrak rok, chini amchai ni joto no ang belai kheno hambai ma rio. Tini joto chini Ratanpur amchai ni chini Ramchandra Ghat Tipra Motha ni chaitung bai chwng tini chini takhuk no khoroksa chwng tongdrop eba satung watwi katidrop je government ni hoite bo nok maya sak bono chwng tangwi rigwi kha chini leaders rok, aboni bagwi ang chini leaders rok belai kheno hambai. Phungni simi borok watwi no watwi hinya khlaiwi satung no satung hinlaiwi borok tini oro phaiwi chini takhuk Jitendra Debbarma borok nok tangwi rigwi kha. Aboni logi logi bwskango je government no hoite je nok tongmani, bini bagwi manthai tongmani, je sokthai tongmani, kwbangma facilities tongmani, chini leaders rok ang sak baithang chwng joto pal khlai chwng bono chubalainai. Chwng election phuru bo chwng kok rimani tongo, pal hinkhe chwng sal nuklainai hinwi. Omo hai kheno chwng chini okra wngthung, sikla wngthung, bwrwi bodol wngthung, joto chwng khoroksa tei khoroksani chubamani bisingtwi chwng tini omo hai khe chini Ramchandra Ghat ni kami kami amchaio chini joto lukurokni jwngjalrokno chwng khwnalai twrwk twrwk chwng je manthai khe chwng solve khlailai tongo. Kha khlaio chwng norokni jotoni hamari bai, joto lukurokni chaitung bai chwng salsa chini Ramchandra Ghat ni amchaino chwng kuchuk kwplai khlai manani hinwi. Aboni bagwi chwng bubagrano bo belai kheno hambai ma rwo. Tini omo hai chwng je samung khlainai chwng joto thansa ni khorang riwi chwng je thansa wngmani bebak bubagrani chaitungmung, bebak bubagrani naharmung, bubagrani imangno chwng mukthang khlaina bagwi chwng je kok rimani tongo, chwng sorkar thangnai phainai obo ya chini imang, chini imang tamo Greater Tipraland tubuwi chini dophano mukti rinani, obo se chini imang. Aboni bagwino tini omo hai rok nok rok maya kichik kwpla wng tongmani, je jephuru chini Greater Tipraland manano aboro chini lukurokni jwngjalrokno chwng dakti dakti no solve khlai chini lukurokno kuchugo tisai tlang manani hinwi chwng bwskango aglai tongo. Aboni bagwi belai belai kheno ang teisa hambai ma riphu chini joto leaders rokno. Aswk khe sak tharwi phungni simi watwi manjagwi borok samung khlailai tini o nokno tang rimani bagwi. Jotono hambai.